Pamene ambiri anali mtulo, usiku umenewu kwachitika zinthu zambiri kwa basi. Tikukambatu zonena kuti Bakili Muluzi TV mutu wake tsopano wabwera poyera, osatinso zomati tikukayikira kuti nduyu iyayi kapena nduyu kapena akuti ndizani akuti James dzanizani. Wabwerano yekha poyera ndikudzanena kuti inde ndineyo, ndekuti mutsimikize ndineyo, nde ndikupangira nino video. Nkuipanga video ija ndikufotokoza chiyambi cha Bakili Muluzi TV, zolinga zimene ankafuna kukwanitsa nthawi imeneyo, nanga kodi panopa akuona kuti akwanitsa ziti ndi ziti, kuyankha ndithu mo-challenja osatinso kuti mozembazemba iyayi. Ena kumakamba zoti nde muno wakeyo ni ndani. Tipitatu ku page yake, page ya Haswell Bell ku Facebook kumeneko, ndipo kumeneko walemba zotere dzulo chakumasana choncho kaya mwina mathamangira madzulo tizinena choncho. Lero ndikufuna ndiyankhe za Bakili Muluzi TV, sindichotsera kapena kuphatikiza, zomwe ndifotokoze lero ndizoona zokhazokha. Anabweranso nde kuti sindiyankha ndi live, ndiyankha ndi video. Amene akufuna kuyankha zomwe ndifotokoze apangenso video. Chabwino, mwambamo nde video inapangidwa ndipo ndimene akuti ndimuyankhe James Makopa. I hope nayenso abwera ndi video. Nawo sitisewera video ifo yonoti tilibe ma rights. Video siyathu ndiya awowa ku Bakili Muluzi TV, ndi awo tilibe ufulu wina uliwonse tingayike. Tikutenga kuoneka kambali pang'ono kapena kupanga reference ndithu nkhani zimenezi za Bakili Muluzi TV channel ocho. Tonere ambali. Tambo atamba matimu 2019 linatsegula YouTube channel, 2022 Facebook page. I decided low life chifukwa simafuna kudziwika. Mission yanga inayothana nchakwera. One day in 2023 ndinalandira WhatsApp call from a strange number. Ndinu ndani kodi? Bebani bwana, ndine James Makopa. James Makopa kuti lova ku Malawi, oyamba ndimagwira ku Mibawa, anandichosa ntchito, ndikuvutika, chonde nthandizeni. Ndinamuyankha it's okay, koma inuyo mungakwanise kupanga video? Anayankha yes. Ndinampatsa homework ya 1 week. Ine sindikufuna kugwira ntchito ndiwo, ntchito imene ndimagwira ine ndathana nayo because my vision inayothana ndi Congress inathana nayo. Iwe kufuna ntchito yachani? Anati ayi bwana chonde ndandipaseni password. Ndinamukanisa cholinga chake sura amafuna ntchito ya azigwira ntchito yachi munthu sadziwa kupanga video. Mukufuna kupempha zochita, pemphani mwaulemu, osati kulimba ndi anthu amene ayika mitu pa njanji. So omaliza, amene afuna kuyankha video imeneyi apangenso video. Ndinakhala chete magabe aja anabweka na magalimoto, chifukwa onse aja obweka galimotoyo, amene amayankhula mu galimotoyo, amene akula data onse ndi magabe. Chabwino, mmene taonera pamenepo tisiya linki ya video imeneyi yomweno ikutengereni ku Facebook page yake direct kuti mukayionere bwinobwino kumeneko, ndipo mukayimalizitse poti video ndiyawo tilibenso ndithu ma rights oti tingayisewere panopa. Komano video iyi zomwe zili mkati mmenemo ndi zotani. Akukamba zonena kuti ndineyo ndithu Haswell Bell, muno wake wa Bakili Muluzi TV, ndinayitsegula zaka zimenezo zambuyo izo, ndipo ndinayitsegula ncholinga chonoti ndithane ndi MCP komanso achakwera. Okay, mwina salani ndi zifukwa zina koma zimene anapanga mention ndi zimenezi. Nawafotokoza nkhani ja nyamata uja amatchedwa kuti no James C Makopa ka uja anangobwera nkumanena kuti yayi undipitsa iweyo Bakili Muluzi TV nde ndikuyalutsa chani ndi Haswell Bell munthu wake chani anabwera uja kudzayankhula ndithu live yake. Nkula amene uja nde basi lapa amapeze kuti ana amene uja anazamuyimbira foni iyeyo Bakili Muluzi TV Haswell Bell anazamuyimbira nthawi imeneyo, ndikufuna muondilembe ntchito, ndachosedwa ntchito ine ku Mibawa TV kumene mapanga koyani za ndakatulo, nde ndikufuna bwana mundilembe ntchito no pa channel wanu pondizirani ndizipanga nawo ma video.
koma ndiye kuti samadziwa komwe sopanga ma video zoti makamba mu video mete nakamba sizophweka kupanga ma video muzapasa ulemu anthu amapanga ma video si ntchito ya masewera ya ndeti iyeyo amakakamba zimenezo ndifuna mulembe ntchito sadziwa komwe sopanga video tapangani video anakanika kuntumizira script chabwino script takulemberani mupangire video kulephera kumuphera runyama runkumupatsa patebulo kulepheranso kutatani ayijeso bwinobwino mwayiona hayi ndithu zimene zinazitika kuti ndi zimenezo ndikunapezeka zoti ataona zimene zoti ndeyolo inuyo ntchito yake tikulembani yotani popeza mukulephera kuti mupange so apatu kuti anthu amene apanga ma video amene tingalembe ntchito apa kuti mwina mwake mafuna kuthandiza mbale wa ku Malawi amene wandimbira foni koma ndiye kuti nthawi imeneyo akuti iye anayika nambala ya ku South Africa mwayiona ndiye yankaona ngati ije uyu Haswell Barrow bakili mu Lucy TV anali ku South Africa koma ndiye kuti mukaona zinthu zimene zikusewera ndiye kuti pa screen panopo muziona zikuonesa ndiye kuti nozane zikuonesa anthu ngati amwenye kapena aluya choncho oneka mwachoncho ndiye kuti iye akukamba zonena kuti ineyo ndili kuchani sanafike kwati James Makopa sanafike ku Middle East mene kunena kuti no uyu Haswell Barrow ali maiko aja aku Middle East kwa aluya kuja kuti kapena kungathe kukhala mwina kaya ndi ku Dubai maiko ngati amenewo ndikumena pamene azipezeka ina Saudi Arabia chakumeneko kokoko ndikumena kuyena kutata amakhala akupezekera mkulu ameneyi ndipo timu yake imene akuyenda nayo muziona kuti no ndalu yokhokha munthu wakuda akungoonekapo iyeyo zongoonetsa kuti ayi ndi dolo wapaderadera anakapezeka bwanji pakati pa amenewo ende mmene akukhalira anthu zikuona kuti akumpatsa ulemu wina wake ngati mwaona amumwika ndithu pakatikati mazoziona kuti azathu oyera khunguwa amapezeka zoti nthawi zina zake akutisala ifeyo anthu akuda posatengera zoti ndi muluya kapena ndi mzungu amataka kuona iweyo ndi wakuda basi mapezi kuti akusala zana zimachitika zimenezozo komano uyuyu sakusalidwa akupasidwa ngati ulemu apaderadera mungathe kuona ndithu muzithuzi zimenezo kuti no amutenga ngati nzawo osangotiso nzawo kwa ngati munthu amene ali ndi china chake chofunikira kwambiri chimene iwo amatha kumachiona soti munthu uyu ngofunikira mumbali ndi chitino muchidziwa rino chofunikiracho munthu uyuyu mukumuona mukati muone nkhope yake Haswell Barrow amene ndi zimene amapanga bakili mu Lucy ena aonera asizi kubalansa ine ndikukanika kukhulupirira mwene mukanika bwanji kukhulupirira ndi brain itu nzeru zimene ali nazo mkulu ameneyi for munthu ndi wanzeru live ndi choncho ndi wanzeru plus ndi kuti amazitsata and history ndamatsa ndi munthu wanzeru kwambiri maona ali ndi kuthekera kuti kumamenya akafukufuku aja amamenya ali kutali koma ndi kumapeza kuzora kupanga extract information ndi munthu wanzeru zopsa kwa basi maona nkhani tu zimakhaza musaone maonekedwe koma muone kuti munthu ali nkutheka kuti munthu uyu ndi dolo kopya ulo ine nkukhala pasi manota ineso kumbali yanga ndi makankha zomwe ndimatha ine komano adawa waso amakankhaso mbali yawo zimene amatha nawonso aliso muleni yawo nkhani nditi ndi imeneyo tingakhale pasi pano tiwonso ali ni muleni yawo ndithu ulemu wawo azilandira nde nkhani akunoti James Makopa uja amaona ngati uya South Africa koma iye ali kuchani ali nde kuti ku Middle East kwa aluya kuta basi no kenakono wayambano kukakakamira iye mwandilembe ntchito paka anachita kublokedwa umbloka pa WhatsApp kuti ayiwo ndisokonesewe mwaona nimujande kuti no anayambano kulimbana ndi MCP kulimbana nayo uyu bakili mu Lucy TV Haswell Barrow kulimbana nayo walimbana nayo mpaka na munaona amene zinakhalira inapezeka zonena kuti akuti anayika mutu wake panjanji koma amene amakadyera zinthu anali iyeyo ndiye kuti ndani James Makopa kumapita basi ndiye kuti no kwa anthu aku DVP ine ndo abakile mu Lucy TV ndikuthandizira mbali zina ndi zina jangu kumadya ndiye kuti chani ndrama kumene kudzachana kumapita sokalumizananso ndi anthu enaso ya MCP so kuma kuti ndiye kuti amafuna zingodyera zina moti kuti ndilembe ntchitoko nkhani yake nayo ndina kuti ntchitoyo ndiye kuti ino azina kuti ndina abakile mu Lucy TV bwana ndikutsegulireni ku YouTube chifukwa inuyo magaya amene mukutionera mumangoonera ku YouTube koma ifeyo amene soti yandi amene timapanga ngati creator amene timayika nkhanizi YouTube inatipasaso space ina yathu yomwe timayitcha YouTube studio kumene soti timapita kukapanga control zina ndi zina ndiye kuti uzozoti muno wake uyu ndi muno wake wa channelzo umayenera kukafike ku studioko inenso mungaloweko koma ineyo ngatino muno wake ndikhoza kulowa kufa ndine admin komanso space imeneyo ya YouTube anandipatsa ngatino ku studio kumene ndiziphikirako zina ndi zina ndikazika pachani pa YouTube upo maona ndi ku studio kumene kucha sopano iye amafuna apeza access James Makopa ucholinga chonota azipita maona ndi ine rumukuona
ndikatha kutsegulaso ku studio mona ndineyo kuyu izizi munthu ina isanga banko koma ineyo ndamene ndikupanga ndikuti azidyera ndrama kani linali imeneyo mbava ya chabechabe zezi ndi zimakhala kuchitika anthu kumadyera ndithu maina anthu ena komano ndekuti uyu bakire Mulusi TV uyu Haswell Barrow wakhalabe ali palo chifukwa chimene aforoza choti sindikafuna kuyikapo nkhope yanga simafuna kubwerapo ira fajani mmafuna ndikhale moyo wanga wapalo kutchuka ndi ngozi mmadziwa eti kumari ukaenda chonchi akuti akuti umaitwa soso wamtendere pena koma ndere amafuna basi moyo wake azingokhala palo kukwanisa zimene amatani amafuna zomwe akafuna MCP ichoke komanso mwina zina ndi zina ngati nokuphunzitsa fo aphunzitsa anthu to kumbali yazosiyana zamawu a Mulungu amayika kumavesi benemo zani history timaphunzirapo one or two things kuchoka kwa ndani kwa iyeyo ndithu hayi mmene moto ndi mmene akunenera ndi mkulunda ameneyo chomwe chandisangalatsa ndifuna ndipange emphasize zimenezi ndichonena kuti amene amakadyera dzina la bakire Mulusi TV dzina la Haswell Barrow amene amakalidyera anali ndani anali ndi kuti James Makopa kumapita uko kumakalanda ndrama ndi makapena ake akuti a media team akuti ana ku DPP tendi zina nane chilungamo ku DPP kuliso makape ama media team anthu samazitsata amakhala makamaka pa Facebook enda amafuna zizo ngaziona ngati iwo amati koma samatsata umaita kuona kuti magain ndi simazitsata out of respect ife sitinabwere kuzapanga atakwina aliyese ife ntchito yathu ndiyongofuna kuulusa nkhani basi awasabakire Mulusi TV aliso ni ntchito yawonso imene akunali mission yawo wina lesali ndi mission yake nawo chomwe mafuna upange emphasize nchonena kuti iyeyu wabakire Mulusi TV samadyerapo zina zilizonse ngati simunakumbukira ife dzulo lino kuti ife sitimayandira ndrama we don't get any money from you and ndipangaso addresses zimenezo komano ndiye kuti no iyeyu amapezeka zono kuti akadyedwa masuku pa mutu ndakoma kuti mutu wanga ndimawuyikano panjanji kuti no basi no stima ndi police IMCP akandipeza athana nane akuzothana nane kwathana ndachi balanga kuzonsezo mazika ja komcholingo choti ngofuna tichonse MCP koma akadyera ndena nawo luku anthu awa akaba uyu Haswell mapanga zenzo kungofuna kuchotsa fama zozoti MCP ikuzuza amalawi kwambiri ichoke kubwera at least a new leadership ulamuliro wina ndi sana jepo nyanja chose wathandizo chose lamuliro nawo amene mukulamulirano osati kupempha kuti nomutenge ndalama kapena chanchani munthokoze ayiso abweza atapempha kalekale chanchani zimenezo bweso atanena kuti ndiye pano pali thokozeni zono zimene ankafuna iyo zakwaniritsidwa komano kuti nozipitirire kukwaniritsidwa ndoti miyoyo ya Malawi zisintha fa inuyo muzozoti ena anayika ndiye kuti mitu yawo panjanji mona inakatha kuphulitsidwa ndeno amene muli mboma nonse amene muli mboma umomo ntchito yanu ndionese zoti kuthokoza anthu awawa sizoti nkuapatsa zinthu yayi kapena chani koma ndikupanga zoti miyoyo ya Malawi isinthe nkhani yaketo ndi imeneyo apo ayi ndiye kuti mukapamba kupeza kuti kumene kudzamupanga zofoira kuononga misonkho ya Malawi kumaononga misonkho ija kupita nayo kunja kulephera ufotokoza ena amayejenasa ndi timu yanu kumeneko kuonetsa kuti kusathokoza anthu aja atapereka ndiye kuti and izizi ndiye ndikuyankhulano even on my side fainenso ndimalandiraso ndiye kuti zopyezo tikupha mphanga tikupha and ineyo ndiye ndinali komwe kuno Haswell anali kuja kunjoko koma ine I was here kulilongwe komwe kuno even kumene kuli magajana azikwanza you know I was putting even my life on the kuika unoti komano tiyankhuleno chilungamo tithandizire ena ndena tapange enlighten kuti akavote motani mofomere akaone kuti kuchitika zotani kamakaponya vote aone kuti kuja kuchitika zote now anamzota thandizira achina Haswell athandizira bakire Mulusi TV kuthandizirani nokuyika mboma ndiye muzikapangaso zofoiraso kumene kutse ndiye ndijani nchifake muzoona kuti ife tikumagaza pamene muzifoira apo tizigaza no apology chifukwa chani tikufuna zonena kuti nsembe zomwe awo achina Haswell Barrow anapereka zisapite padera phindu lake lizioneka koma kuti lizioneka ndiye kuti lizioneka pamene miyoyo ya Malawi ikusintha pamene mukupanga zinthu zolongosoka nawo ndifuna ndipangeso addresses dzulo tinakamba zonena kuti timavutika kupanga mavidiyo zane timakhala tuzipanga self sponsors zinthu ngati zimenezozo nawo anthu ena mwabwera kuno tikupase nambala mutithandizire ndi mabando zina zoterozo ifeyo ineyo ndothokoza kwambiri ine ndi Justin amaziwaso zina panopa ineyo ngati Justin komanso ndiye kuti kuchoka ku Malawi Trends ndifothokoza fa yonena kuti mufuna kutithandiza mwanjira imeneyoyo nawo mumvere napa
sizorulukana chithandizo chanu famu ufuna kutithandiza fa zinthuzo maona so phindu lake amene mayankhula zimenezo ina Chris ndani bala ndamenda kuonani and Chris unayamba kalekale kuti ufuna kutithandize. Thank you so much amene mufuna kutithandiza koma no tikuzenizi dzulo lija sizoti neyo ndi mapempha yayi indineyo I'm not a beggar sindizapempha mumvesese zimenezo sindizapempha ndipo sindilandira thandizo lanu osati fore ndikulikana koma mothokoza sindililandira chifukwa chonena kuti ndili ndi zifukwa zina zimene sindimalandirira zinthu ngati zimenezo. Maonaiti cholinga changa ndi chonena kuti nuyo muzionera nkhanizo pamene mukuzionera basi ine pamene popo ndi kuti no zanga ndi makhawa oyamika inuyo mukamaonera nkhanizo ndi zomwe mapanga nkhanizo ndizipange ndi musazionere ndete paibe phindu lina lililonse limene ineyo ndikuona ndeni ngotaya energy yanga koma tikamaona response yanuyo makomentsi anu omwewo kuti ifeto nkhanizo to ndi tikumaonapo phindu lake zimene tikufuna ife ndi zimenezo basi ndi zikomo kwambiri chifukwa yofuna kutithandiza koma no kukana kukumusone ngati chipongwe yayi tikukana pali zifukwa zimene timakanira sitimalandira mathandizo amenewo unless mwina kusogolo kuno tikamazafuna kumazayitanirapo malonda ena ake ngati afuna azizayitanira malonda basi koma no musadandaule kunkhani za mabandozo lauza tili ndi matchannel akunja amene nokunoku YouTube amazuwa samatilipira koma no matchannel akunja amene ndi mapanga rana amene ndikunenawo nthawi ina akamatipasa kukandrama ndikamene kamatithandizira kukankhano zakuno kuzi koma no osadandaula ndifothokoza faja masapoti amene mufuna kutipangawo kutipatsawo koma no ndekuti muzuzuti masapoti akule mwene mungatipase ndikuti no tiziyendera limodzi ngati sitiyendera limodzi ndetitifoka sitizipezeka poso basi tipita kunja kudza kumene tilipira kudza nawo muona kuti no siziyenda apa akuti